Ond mae'n Ian siarad. Wrth fyfyrio ar yr adnod sy'n ganolog i'r gymanfa eleni. Yr adnod yma o datguddiad 22 yr ail adnod. Ac yr oedd dail y pren iachad y cenhedlaeth. Yr oedd dail y pren iachad y cenhedlaeth. Dwi wedi cael farwain ar hyd 2 lwybr braf iawn, sydd yn handi iawn, gan fod na ddifosiwn heddiw a fori. Iachad ydy'r llwybr ar gyfer bore yma. Mae'r Beibl yn llawn o hanesion am iachad, yn arbennig felly yn y Testament Newydd. Tybed pa hanes am Iesu'n iachau sy'n dod i'ch meddwl chi bore yma? Os buoch chi mewn ysgol Sul fel plentyn, dwi bron a bod 100% yn sicr eich bod chi wedi clywed yr hanes prydferth yma glwson ni rwan am Iesu'n iachau y dyn oedd wedi'i barlysu. Tybed faint ohonoch chi fy'n gwneud model o'r tŷ? Y to fflat a'r grisia i fyny'r ochr. Ac mae hwn yn hanes prydferth yn tydi. 4 ffrind ffyddlon a chynod benderfynol yma yn cario'i ffrind anghennus ar wely drwy ganol yr holl bobl. Meddyliwch am Iesu ar ddechrau i weinidogaeth yn dysgu'r holl bobl. Ac fel mae adnod 1 yn dweud, llond tŷ o Phariseaid ac athrawon y gyfraith oedd wedi dod o bob pentra yng Galilea ac o Judea ac o Jerusalem. Chydig bach yn debyg i fod yn y gymanfa gyffredinol. Ond, o ddifri rwan. Wedi dod yno i roi lluni'n mesur ar Iesu. Mae'r peth yn ddigri ac yn hynod o drist ar yr un pryd. Pobl feidrol, pobl feidrol yn ista mewn barn ar fab Duw. Yr rhai oedd wedi ei creu yn barnu'r creawdwr. Ond i fod yn deg â nhw, doedd Iesu ond newydd gychwyn i weinidogaeth. Ond hynny, yn ôl i cymhenod 4 a dechrau penod 5, cawn hanes Iesu'n iachau dyn ag ysbryd aflan ynddo. Iachau llawer iawn o bobl eraill yn cynnwys mam yng nghyfraith Pedr, Rhyddhau llawer o afael cythreiliaid, helpu pysgotwyr i ddal toman o bysgod, ac iachau 10 dyn gwachanglwyfus, Dim rhyfedd felly fod y bobl grefyddol bwysig yma wedi dod i wrando ar be oedd gan Iesu i'w ddweud, ac i weld be oedd o'n i wneud. Dewch i ni ddychmygu'r darlun, llond yr adeilad o bobl wedi gwasgu at ei gilydd. Pobl eraill o gwmpas y drws yn trio dod cyn agosad ac oedden nhw'n gallu at Iesu. Wedi'n rhesio bobl tu allan yn clust feinio ac yn trio gweld Iesu. Ac yna'r 4 ffrind yma'n stryffaglio drwy'r holl bobl i drio cyrraedd Iesu. Tybed sut oedd y dyn ar y gwely'n teimlo wrth iddo gael ei gario drwy ganol pawb, a'r dorf yn gwasgu amdano ac uwch i ben. Tybed oedd y dyrfa'n fodlon symud i wneud lle iddyn nhw, ddod trwyddyn nhw. Ac wedyn, roedd angen dod i fyny'r grisia i ben y to. Rwan, pan oeddech chi'n gwneud y model hwnnw ers talwm, ac yn rhoi y grisia ar ochr y tŷ, wnaethoch chi feddwl am sut wnaethon nhw gario'r dyn i fyny'r grisia. Gobeithio i bod nhw wedi gario fo ar ei ben yn gyntaf, neu mi fasa wedi bod yn anymunol iawn iddo fo. Wedyn, dychmygwch y bobl tu fewn i'r tŷ. Mae'n siŵr
I bod nhw'n clywed pobl yn mynd i fyny'r grisiau tu allan, ond yn canolbwyntio fwy ar be oedd Iesu yn ei ddweud. Ond wedyn, pan dechreuodd darna o'r to ddisgyn ar ei penna, siŵr fod ei gwrandawiad wedi styrbio'n racs, a wedi cael dipyn o sioc o weld dwylon tynnu'r to yn darna. Ac yna 4 wynab yn edrych i lawr drwy'r twll. Ond yn fwy felly, tybed sut oedd perchenog y tŷ yn teimlo. Yna, dyma'r ymdrech wedyn i ollwng y dyn druan drwy'r to. Oedd y bobl wedi codi breichiau i'w derbyn a'i osod yn ofalus wrth draed Iesu. Neu wnaethon nhw jyst adael y gwaith i'r 4 ffrind. O'r diwedd, mae'r ffrindiau'n llwyddo. Rwan mae ei ffrind wrth draed Iesu. Ac mae Iesu'n gwobrio i ffydd nhw. Ac adnod 20 fel oedd Lian darllen. Wrth weld ei ffydd hwy, dywedodd ef, ddyn y mae dy bechodau wedi ei madda i ti. Ai dyma beth nhw'n disgwyl i glywed tybed. Yn sicr, nid dyma yr ysgrifenyddion a'r Phariseaid yn disgwyl ei glywed. Mae yna gymaint o wrth gyferbyniad yma. Ffydd y ffrindiau, y basa Iesu'n gallu iachau i ffrind. Gyna ymateb yr ysgrifenyddion a'r Phariseaid yn meddwl, pwy ond Duw all fadda pechoda. Ychydig o blynyddoedd yn ôl, roeddan ni wedi cyflwyno'r hanes yma yn clwb plant ym Mhwllheli. Wedi ni adrodd yr hanes, dyma rannu'n grwpiau bach i feddwl am gwestiwn. Roedd y cwestiwn yn ddigon heriol yn y marn i, ond roeddwn ni'n awyddus i weld be fyddai ymatab y plant. A dyma'r cwestiwn. Pam dach chi'n meddwl fod Iesu wedi dweud wrth y dyn fod ei bechodau wedi ei madda cyn iddo ei wella? Cwestiwn, da. Pam dach chi'n meddwl fod Iesu wedi dweud wrth y dyn fod ei bechodau wedi ei madda cyn iddo ei wella? Roedd atebion nifer o'r plant yn mynd angwynti. Ac yn un o'r amseroedd rheini dwi'n ei drysori. Mae un plentyn yn dweud, roedd Iesu'n gallu gweld calon y dyn, a fod na bethau oedd yn ei boeni fo. Ac meddai un arall, efallai, os buasa Iesu wedi gwella'r dyn gyntaf, fasa fo wedi mynd cyn clywed fod Iesu wedi madda iddo fo. Dyma be mae William Hendrickson, diwynydd go enwog, bron yn aralleiriad o atebion y plant. William Hendrickson yn ôl nia, yn aralleiriad o atebion y plant. A fel hyn mae Hendrickson yn siarad. By saying, forgiven are your sins, Jesus had not only lifted a burden from the soul of this sin-burdened sufferer, but had also proclaimed that the cleansing of the soul was even more important than the healing of the body. Dyma'r iachad cyflawn mae Iesu wedi brynu i ni, a hynny am bris mor drud ar y groes. Maddeuant pechoda.
Iachad ein perthynas ni hefo Duw. Iachad sy'n gwneud pethau fel y dyla nhw fod. Fel yn crewyd ni i fod. Fel yr oedd Adda ac Efa gyda Duw ar y cychwyn cyntaf. Iachad sy'n iachau ein perthynas ag eraill. Mae gan Dr Rhiannon Lloyd oedd yn siarad yng Nghnadledd y Weinidogaeth Iachau yn gynharach eleni. Hanes rhyfeddol am faddeuant ac iachad wrth y groes, yn un o'i gweithdau cymod y bydd ei cychwyn yn Rwanda. Mae'n hanes am ddau o'r ddau lwyth oedd yn ymladd yn erbyn ei gilydd yn y gyflafan yno yn 1994. Un o'r Hutu a'r llall o'r Tutsi. Yn erbyn pob disgwyl, fe faddeuodd yn aill i'r llall, a hynny am weithredoedd erchyll. Ac mae'r ddau bellach yn ffrindiau clos ac yn cydweithio i ddod â chymod a maddeuant i bobl eraill. Cymod a maddeuant i bobl eraill. Os ydych chi am glwad yr anerchiadau, maen nhw ar gael ar wefan EBK. Ond ar wefan Gweinidogaethau Le Rouge, sydd wedi tyfu o Weinidogaeth Rhiannon, dywedir fel hyn: hyd yn oed yng ngwyneb yr holl boen yn y byd toredig hwn, credwn yn gryf fod yna obaith. Am ein bod yn credu yn yw gobaith. A ma'n ni yn dyfynnu yma o'r Rhufeiniaid 15 adnod 13. A bydde di Dduw ffynhonell gobaith, eich llenwi a phob llawenydd a thangnefedd, wrth i chwi arfer eich ffydd, nes eich bod trwy nerth yr ysbryd glân yn gorlifo a gobaith. Mae gobaith yn rhan o'i gymeriad. Fedar o ddim bod fel arall. Mae gan Dduw strategaeth i ddefnyddio ei eglwys i fod yn asiant heddwch a chymod yn y cenhedloedd. Ond yn gyntaf, rhaid i'r eglwys gael ei hiachau. Mae Eglwys Presbyteraidd Cymru yn rhan o'r eglwys fyd eang. Yn una yn rhan o Eglwys Presbyteraidd Cymru. Rydyn ninnau angen yr iachad yma. Yn bersonol, fel eglwys, nid iachad fel tasan ni'n gorfod cymryd pilsan anodd i'w llyncu ydy'r iachad yma, ond rhyddhad o feichiau trwm. Rhyddhad o feichiau trwm, cael ein golchi yn lân, melystra yn lle chwerwder, goleini yn lle tywyllwch, llawnder yn lle gwacder, gobaith yn lle anobaith, croeso cynnas at yn tad nefo sydd wedi'n creu ni a sy'n yn caru ni. Yn adnodau 23 a 24, mae Iesu'n atab amheuon yr ysgrifenyddion a'r Phariseaid. Ac yn dweud fel hyn: pryn sydd hawsa i ddweud, y mae dy bechodau wedi ei madda i ti. Ai yn tai dweud cod a cherdda? Ond mwyn i chi wybod fod gan fab y dyn awdurdod ar y ddaear i fadda pechoda. Meddai wrth y cla. Dyma fi'n dweud wrthyt, cod a chymer dy wely a dos adra. Ac ar unwaith cododd yntau yn ei gwydd, cymryd y gwely y bu'n gorwedd arno, a mynd adra gan ogoneddu Duw. Dyna chi, meddai Iesu. Dyma pwy ydw i.
Dyma'r dystiolaeth. Mae Iesu wedi a chau y dyn yn gorff ac enaid. Mae gan y dyn bellach rydyd llwyr i ogonyddu Duw am y cwbl mae Iesu wedi ei wneud. Ar y groes, mae Iesu wedi gwneud y cyfan droson ni, dros bob un ohono. Fel y dyn gafodd iachad, da ninnau yn gogoneddu oherwydd ei fawredd a'i gariad. Y dau beth yma, ffydd ac amheuaeth. Roedd y ffydd i ddechrau, roedd y 4 ffrind wedi gorfod ymdrechu i ddod â'i ffrind at Iesu. Ond oherwydd i ffydd, ei bod mor sicr y bysa Iesu'n gallu iachau ei ffrind, wnaethon nhw ddim rhoi i fyny. Dyma pa mor benderfynol da ni'na angen bod. I ddod â'n ffrindiau, fel oedd Rebecca'n deud oed e. I ddod â'n ffrindiau, ein teuluoedd a phobl ein cymunedau at Iesu am iachad. Da ni'n angen bod fel y 4 yn dod â'i ffrind at Iesu gweitha'r rhwystra, gweitha'r anghrediniaeth. Da ni angen i ffydd nhw y bydd Iesu'n mynd at wraidd yn hangen ni ac na'n iachau ni yn gyfan gwbl, fel mae adnod 20 yn dweud. Wrth weld ei ffydd hwy, dywedodd e, ddyn, y mae dy bechodau wedi ei madda i ti. Ddyn, y mae dy bechodau wedi ei madda i ti. Amheuaeth rwan. Tybed, ydyn ni'n angen rhoi yn amheuaeth am allu Iesu a chau yn gyfan gwbl o'r neilltu. Fel yr ysgrifenyddion a'r Phariseaid yn yr hanes. Fel dwedodd Iesu wrth Thomas wedyn, i edrach ar olion clwyfa'r groes arno. A Iesu'n dweud, estyn dy fys yma, edrych ar fy nwylo, estyn dy law a'i rhoi yn ddystlys. A phaid a bod yn angredadyn, bydd yn gredadyn. Geiriau Iesu Grist yn Ioan 20 ac adnod 27. Dyma'r clwyfa mae Iesu wedi ei diodda mwyn i ni dderbyn llwyr iachad. Roedd Eseia wedi dweud ymhell cyn geni Iesu am yr iachad cyflawn oedd i ddod. Mae ei eiriau'n swnio fel ta nhw wedi ysgwennu ar ôl Iesu gael ei groesoelio. Eseia 53 adnod 4. Ac eto, cymerodd ein salwch ni arno ei hun, a diodda yn poenau ni yn ein lle. Roeddan ni'n meddwl i fod yn cael ei gosbi a'i guro a'i gamdrin gan Dduw. Do, cafodd ei anafu. Am ein bod ni wedi gwrth ryfela. Cafodd ei sathru am ein bod ni ar fai. Cafodd ei gosbi i wneud pethau'n iawn i ni. Ac am iddo fo gael ei guro, cawsom ni ein hiachau. Ac felly grynhoi y defosiwn a'r myfyrdod, be amdana ni? Sut mae'r hanes yma'n gadael ni bore yma? Roedd yna lawer o bobl eraill yna'r diwrnod hwnnw, yn y tŷ ac wedi gwasgu o'i gwmpas. Maen nhw'n gweld beth sydd wedi digwydd i'r dyn druan gafodd ei gario drwy canol nhw ychydig funudau nghynt. Mae syndod yn dod drostyn nhw. Ac maen nhw'n dechrau gogoneddu Duw. Maen nhw hefyd yn cael eu llenwi gan ofn. A'r dyfyniad, ynde? Yr ydym wedi gweld pethau anhygoel heddiw.
Fedrwn ni clywed nhw'n dweud felly, yr ydym wedi gweld pethau anhygoel heddiw. Ar ddechrau'r diwrnod o drafod a chynllunio, dewch i ni droi at yr un sy'n abl i'n hiachau yn llwyr. Yr unig un sy'n madda pechoda, yr un sy'n gallu gwneud i'r rhai sydd wedi eu parlysu godi a cherdded. Fel y pedwar ffrind, dewch i ni gario'r pethau sy'n yn llethu. Pethau sy'n gallu'n parlysu fel eglwys. Cario'r cwbl at Iesu, gyda ffydd y bydd yn gallu'n hiachau o'n gwendida, ac y byddwn yn codi ar yn traed a mynd adra gan ogoneddu Duw am yr hyn y bydd wedi ei wneud yn ein plith ni. Gawn ni, felly, fod yn dawel am ychydig, i feddwl am yr iachad cyflawn sydd i'w gael yn yn harglwydd Iesu Grist. Yr geiriau o Rhufeiniaid 15, a bydded i Dduw ffynhonnell gobaith, eich llenwi a phob llawenydd a thangnefedd wrth i chwi arfer eich ffydd, nes eich bod trwy nerth yr ysbryd glân yn gorlifo a gobaith. Gweddiwn gyfeillion. Dad Nefol, diolch i ti am gael dod at ti'n gilydd o dy flaen bore yma. Diolch i ti ein bod yn cael dod at y gyfarch fel tad. Da ni'n dod ac yn sylweddoli rhywfaint am dy sancteiddrwydd, rhywfaint am dy fawredd, rhywfaint am dy gyfiawnder di. Ac yn ymwybodol yn bod ni mor ddychan, mor ddinod ac mor ddidur. Ac eto, rwy ti'n yn caru ni gymaint. Diolch i ti, Arglwydd. Arglwydd Iesu, diolch i ti am ddod i'n byd yn cynnig maddeuant pechoda ac iachad llwyr. Diolch i ti am fod yn barod i roi'r cyfan ein mwyn. Ti di rhoi rhyddhad o ddeichiau trwm. Ti di'n golchi ni yn lan. Ti di rhoi melystra yn lle chwerwder i ni, goleini yn lle tywyllwch. Ti di rhoi llawnder yn lle gwacder, gobaith yn lle anobaith. Croeso cynnas at yn tad Nefol sydd di'n creu ni a sy'n yn caru ni. Clyw yn gweddi ni bore yma dros fyd sydd mewn gymaint o angen. Angen gwybod am y gobaith sydd yno ti. Angen derbyn dy iachad cyflawn di. Cyflwynwn deuluoedd ein gwlad i ti, lle mae anghydfod a diffyg cariad. Tyrd a dy iachad. Cyflwynwn gymunedau yn gwlad i ti, lle mae tyndra a hunanoldeb, tyrd a dy iachad. Cyflwynwn yn byd i ti, lle mae anghyfiawnder a thrais, tyrd a dy iachad. Cyflwynwn ein heglwys i ti, ble bynnag da ni wedi colli golwg arna ti. Ble bynnag sydd wedi'n parlysu, ble bynnag da ni angen maddeuant, plis maddau ni, a tyrd a dy iachad. Tyrd Arglwydd Iesu, tyrd ysbryd glân. Ysbryd byw y deffroadau, disgyn yn dy nerth i lawr, rhwygar awyr a darannau, crea'r cyffroadau mawr. Chwyth drachefn y gwyntoedd cryfion, ddeffru'r meirw yn y glyn. Dy ro anadliadau bywyd yn y lladdedigion hyn.
Ac ysbryd yr eniniad dwyfol, dyro'r tywalliadau glân. Moes y fflam oddi ar yr allor, enyn yn om sanctau dan. Difa lygredd ein calona. Tyn ein chwantau dan ein traed. Dyroi ni wisg ddisgleirwen wedi chanu yn y gwaed. Clyw yn gweddi, dad nefo, yn enw Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr. Amen.